Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw-eu 17-anr dzaw ma de. Arbar gar-awr sher, aqjeq arbar nga laer mawrlar nya. Aqjeq garkawv aertaq nya laer saqlaqma tiqpov gui maeq ma. Aqda-euq carcaq puqlar taq-euq gar hawsher. Marnar narmir-anr ircuf irsaf par anr ler-euq jeq nga. Hawsher, marbyanr ghae danqgar dur nga. Aqbawr artuq nae javghaq yabi yarle-eu ngar-a. Or, aqjeq garkawv aer lawr nya bur aqli deuq-or. Aqda-euq carcaq nga jer lawr, aqjeq janr nae lavnar-euq maqsiq nga. Aqbawr tuq javghaq bi yarle-eu nga laer aer nya de. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma. Aqda-euq carcaq puqlar taq-euq gar hawsher. Marnar narmir-anr ircuf irsaf par anr ler-euq jeq nga. Hawsher, marbyanr ghae danqgar dur nga. Aqbawr artuq nae javghaq yabi yarle-eu ngar-a. Iqnan aqdui yadzaw-eu sanqbof armawr-aq, cav laer sanqbof hawr armawr-eu ca laer sanqbof nyiq mawr pyeuf mae lawr. Ghaqcav yawhuiq mawr pyeuf mae. Ghaqcav yawnyir mawr pyeuf mae. Ghaqca yawhuiq mawr pyeuf mae. Ghaqca yawnyir mawr pyeuf mae. Sanqbof armawr heudeuq-anr aqjox zmq nga laer maeqhu paw aqdui dzawqkaq ma. Iqnan yadzaw-eu dawqtsuif uqdzan nyiq hmq jav mae lawr. Yawbae hmq-aq, aqda-euq carcaq puqlar taq-euq gar hawsher laer mae. Dawq uqdzan nar-iq carcaq laer mae. Aqbur aqli deuq carcaq laer paer hawsher. Carcaq. Aqda-euq carcaq puqlar taq-euq gar hawsher. Carcaq, caq, ca, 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 caq, carcaq. Aqda-euq carcaq puqlar taq-euq gar hawsher. Dawqtsuif uqdzan nyiq hmq tiq hmq nar-iq, ircuf irsaf par anr ler-euq jeq nga laer mae. Dawq uqdzan nyiq hmq tiq hmq nar-iq ircuf laer mae. Ircuf irsaf par anr ler-euq jeq nga. Ircuf, cuf, cu, ca, ca, cu, cuf, ircuf, ircuf irsaf par anr ler-euq jeq nga. Nymr pov aqbanq kaq lafkhoer anr sanqbof armawr deuq gui dzaw ma. Yawbae saqlaqma gui gar narhaq taq-awr, carcaq, caq, ca, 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 caq, carcaq, ca, cu, cur, arcur, ca, ceu, ceuq, lafceuq. Nymr pov aqbanq keuv yawzaq keuv-anr gui dzaw ma. Saqlaqma narhaq gui cawq-awr, carcaq, caq, ca, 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 caq, carcaq. Nymr pov aqbanq keuv yawhuiq keuv gui ma. Ca, ca, caq, carcaq, ca, cu, cur, arcur, ca, ceu, ceuq, lafceuq, lafceuq, ceuq, ceu, ca, arcur, cur, cu, ca, carcaq, caq, ca, ca. Nymr pov aqbur aqli deuq yawqha gui nya lar paer nymr par gui dzaw-awr. Banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof tiq hmq par gui dzaw par aqduimaf jav-eu mae lawq. Yadzaw hmq lafkhoer nyiq deuv jav-eu mae. Ircuf cuf, cu, ca, u, cu, cuf, ircuf, eu, ceu, ceuf, luceuf, i, ci, civ, yaciv. Nymrpav saqlaqma lanr heu guidzawq yawr lawq, nymrpav banqkeuv yawzaq keuv jeq guidzawq ma. Ircuf, cuf, cu, ca, ca, cu, cuf, ircuf. Nymrpav banqkeuv yawhuiq keuv par gui ma. U, cu, cuf, ircuf, eu, ceu, ceuf, luceuf, i, ci, civ, yaciv, yaciv, civ, civ, i, luceuf, ceuf, ceu, eu, ircuf, cuf, cu, u. Nymrpav aqbawr aqli deuq yawpar yawqha yawqha gui nya lar khoerkeuvni guidzawq-awq. Iqnan ya dzaw dawqkhav danr-aq, sher laer aer-eu sanqbof heumawr pyeuf mae lawq. Sher laer hawsher aqbur aqli deuq-or. Sher. Bawqkeuv heugar anr sanqbof armawr heudeuq nar-iq, aqbur aqli deuq gaq guidzawq sanqbof deuq pyeuf mae. Dzaw-aq deuq ya gui garkawv pyeuf mirnae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni yawqha yawqha gui haw-awq. Jeq nar-iq tersar guirdov guirdov aqzaza laer gui haw-awq. Nymrpav saqlaqma nae tiqkawv lof gui haw ma. Saqlaq nyar-eu aqli deuq maqteuv ni jawr sher jer. Aqbur deuq jir ciqcurni jawr sher jer. Ciqcurni jawr-eu deuq-anr sanqdur bif ma jer. Ciqcurni maqjawr-eu deuq-anr maqbif jer. Nymrpav aqbawr li nawmaf deuq taef tiqpov yawmuiq par par gui haw-awq. Nymrpov-aq aqduimaf sanqbof bofdzaw gar ir ma lawq. Sanqbof bofdzaw gharduq yawbae naqba tiq lafkhoer, armar paw jav-eu arbof hawr arcar paw jav-eu arbof durler nar, arkawv sheuqtawf-awr laer taqmaeq lar yawjawr nar aqduimaf mr noeq sanr, heupaw durler-eu arcar paw armar paw durler garkawv tawf-awr nae tersar khawf guirdov guirdov kawv tawf haw ma lawq. Jir nae saqlaqma nae daeqdzaq haw ma lawq. Arcar, caerlaer, micaer, cirni, ciqcur, lawrcawr, irceuv, caevlaeq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, aqdui ca laer aer-eu sanqbof armawr, ca laer aer-eu sanqbof armawr gar bofdzaw jeq pyeuf ma lawq. Yawbae lafkhoer, ca yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Ca yawnyir bof-aq heulof bof mae. Ca yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Ca yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq khawf nae yawmuir pav guiqdzawq guiqdzawq bofdzawq lawq. Arcav, aqceuq, ircuf, arcar, carca, ciqcaq laer mae lawq. Heudeuq yawmuir pav bofdzawq guiqdzawq. Maeqpaw tiq hmq lafkhoer nar-iq, tsaq-eu bof-anr yawtsaq kawv laer taqmaeq lawq. Aqdui maeqhu paw jirjawr hanq ma gar maeqshi paw, aqda-euq carcaq laer bif nar heu paw pav dzir ngar nar, smr hmq biftaq mae lawq. Luvlar-euq nga, manrlar-euq nga, narlar-euq nga laer mae lawq. Gmq tsaq nga laer kawv gar aer mae. Yawqha janr dzawq-awr lafov paw jir tiq hmq jav mae lawq. Aqbawr li deuq kawvtsaq ghaq nar-iq saqlaq ma nae daeqdzaq haw ma. Aqda-euq carcaq narlar nga. Ircuf yawlanr bawcof sher. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, arcar paw jav-eu arbof hawr-eu armar paw jav-eu arbof yurdzoer-awr, dawqtsuif baw-eu arbof pyeuflarni, arkawf khoertav bof-awr laer taq-euq mae lawq. Heugar arcar paw armar paw jav-eu dawq heu nyiq hmq yur baw nar aqjox dawqtsuif dovlar nga laer gar yur baw yur nae nar paw gar bae bof tsaq gharduq aer mae lawq. Aqbawr li deuq yawqha janr dzawq-awr. Jir nar saqlaq ma nae janr taq lof durler nga lor laer par daeqdzaq haw ma lawq. Ircuf ircoer, arcav cirni, iqdaeq iqcae, garma can-eu, yawbae yawlae, lafceuq biq-eu, cuhuiq cumanr. Aqbur aqli nae janr taq khawf tsaqler-eu taef-a laer saqlaq ma jan ma. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, maqbof byanni jav yaf-euq deuq-anr tsaqler ni sharnoeq-awr bof-anr laer mae lawq. Heugar maqbof byanni jav taq sanqbof gardov yaf jav mae. Heugar yawqha sharnoeq nae aqgeu hmq dawq-anr nar tsaqler-eu nya laer aer dawq-anr-awr laer mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha janr-awr. Ok, saqlaq ma nae aer-eu taq-euq lof durler mya lor laer par daeqdzaq haw ma lawq. Yawbae tiq hmq lafkhoer, artuq-euq aqma ardu laer hu, huluf-eu mae. Ngaqma hawr-eu ngaqda aq'iq duq ir-aq, aqli arjir tanrmi-awr anq ir-euq mae. Lawrsawf aryaer-aq, yawsaw-a de. Aqbur aqli nae janr taq laer saqlaq ma nae janr taq laer tsaqler-eu taef-a laer jan ma lawq. Armyav hmq tsaq nga, armyav hmq laeq nga laer noeqtaq nae yawmuiq par par janr haw-awr maeqhu paw. Arsaq saq tiq hmq nar-iq, biftaq-euq dawqdeuq nae khar noeqdov-eu lof-aer dawqcaev bof-awr cawqdeuq-anr bipyaeq tser-awq. Jir nar, saqlaq-anr parbi haw-awq. Heugar ardanqbae ngae jir aqduimaf janr-aq lof mae lawq. Heugar arlu laer bif-a nar-iq, heugar dawqcaev byanler nae aqjox bof dzan paq nga. Arlu zawluf nga laer la, arlu aryaer-anr cuvluf nga laer la-euq heulof-aer dawqcaev-anr par bof-aer mae lawq. Bof sar nae yawqha cawqdeuq nae tiq ghaq tiq ghaq bi haw-awr jeq. Jir nar saqlaq ma khawf bi haw laf nya mae lawq. Lafov paw comment maqaer, carbaw maqaer bof-awr nae saqlaq ma bi haw laf nya mae. Arsaq saq lafkhoer lawr laq, aqduimaf iqnan uqshoe dzawdzeur yaf-euq garkawv deuq-anr tiqpov par gui-awr nae saqlaq ya gui garkawv gar tiqpov par gui-awr nae iqnan sanqbof dzaw gaqnaq naq ma. Aqda-euq carcaq puqlar taq-euq gar hawsher. Marnar narmir-anr ircuf irsaf par anr ler-euq jeq nga. Hawsher, marbyan ghae danqgar dur nga. Aqbawr artuq nae javghaq yabi yarler-eu nga-a. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzaw ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.